novelas, Verónica Castro vuelve al cine en una originalísima comedia. Chiquita pero picosa. Y pensar que te dejé así de pequeñita. Y te encuentro igual de pequeñita. Tú, chiquita, te vienes conmigo. No me vengo con nadie. Quítale mi beca, ya. Tú te vienes conmigo. Yo no me voy con nadie. No tengo por qué ir con nadie. ¿Por qué me voy con usted? ¿Por qué me voy con usted? A ver. ¿Qué es Verónica? ¿Una muchacha inocente o una profesional? ¿Cuáles son tus pecados, hija mía? Ay, padre, pues... así lo que se dice pecado, pecado, yo no. No, de veras, porque yo siempre... pues he sido muy buena porque... no sé, allí en el burdel yo me portaba re bien. Yo siempre he sido muy obediente con mi madrina. Uno de los gentes sí se puso repesado y... ese sí me lo soné, padre. Es que ya ve cómo... ingenua provinciana o mujer de la vida galante. Nadie sabe lo que tiene hasta que lo ve perdido. Yo escuché eso muchas veces, pero francamente no lo había entendido. Chiquita pero picosa. Son dos Verónicas, pero un solo corazón. Y para dos hombres. Salvador Pineda y Jorge Ortiz de Pinedo. Los dos descubrieron que la querían. Uno le gusta, el otro también. La vida es tan difícil de entender. Ya. ¿Qué? ¿No me puedo casar con los dos? Chiquita pero picosa. Basada en la divertida obra Coqueluche. Cómo me gustaría que me vieran todas las del internado. Y bueno, pues también las del burdel, porque... la fiera siempre me decía que yo era recoqueta, que no sé qué. ¿Burdel dijiste? Sí, estuve trabajando como 6 meses. Chiquita pero picosa. Con la actuación estelar de Gina Román y Susana Cabrera. Chiquita pero picosa. ¿Estás enamorada? ¿Como un camello? Ustedes se enamorarán también de Verónica Castro en... Chiquita pero picosa. Y sigan su consejo. Hagan de la vida lo que les dé la gana.